kõrge kaameli janune küür. Tolmab liiv, aga ikka jaksad tajuda vett ja elu. Kuumav päike, tulitavad õlad, aga ikka sõuad üle järvede. Pea on tühi, aga vaim veab. Ujud. Kuigi enam ei jõua, krooliks tõstad vee peale pea. Järjekordseks. Kui palju peab olema elus neid viimaseid pingutusi, et uued tuuled saada viski tiibadesse, kütteks ahjudeis puid, et mitte külmuda. Jaksad ikka veel visata pliiti. Ikka jaksad jahile minna poodi. Kui isegi enam üldse ei jaksa. Kõik on alati palju normaalsem, kui tundub. Ja palju parem, kui arvad. Samuti võib alati tunduda ka vastupidi. Miski ei arvuta sulle selles osas tõde. Pole mõõdupuud elutee objektiivseks mõõtmiseks. Kaldu oleme ise enda ja üksteise poole. Põlvitad kiriku ees, kui tuks on kinni. Ainus kindel pide ise enese tühjus. Ühel liivasel planeedil su õde on arenenud tiibadega konnaks. Vend puuks, mis sööb kaameleid. Ja kui sina oleksid sinna sündinud samast emast ja isast, sa oleksid saanud liivateraks nende taldade all, kübemeks läikivaks päikeses, sipelgate imesuhkrutükiks, tuhande kristall seinaga. Nende suurused tulnukad saevad sust maalastele väga kalleid kalliskive ja saavad rikkaks, et osta perele süüa ja auto ja maja ja koer. Kirdes tulevad tuuled toovad sulle mällu 9. elulõhnu, kassidelt, kes söövitavad sulle mineviku oma liiga sooja energia, mis pööritab iga kurrumisega su sisikonna õigesse paika. Liivade tuuled on valusad, tulevad otse näkku, hinge matavad kinni, kui sa ei kata nägu.